sai horas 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 boru dirajai. Horas ma boru Batak mabo unang sesile bani ai boru Batak mabo nang di dia peho nang di luar nadao asa tu pasa sude marlas ni rohanaro sai dengan ma saat papisa ni hari sai horas ma diiring tuan ganu pari si mora ma pulpuk sai pulpuk di lagi-lagi sai mora ma tutut horas jalan gabi Bolo boido boru Batak naro pinar sitaro ami aledongan asa potro ada mangdai nangi mangara muti sasudena di roha maledongan nang di dia peho boru Batak mabo asa ia sasudena naro sai dengan ma sai horas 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 boru dirajai. boru ni raja do diau ola ni saut diau darong bena asing ai boru Batak do diau ai tu baga peison baga peisan ai holan hodo wasien boru ni tulang naisan ai bege Roma macai uli boru ni raja ai koma macai baga do boru Batak sai horas ma tu sudi boru ni raja asa posro ada mangdai nang lama ido hin Bolo boido boru Batak naro pinar sitaro ami aledongan asa potro ada mangdai nangi mangara muti sasudena di roha maledongan nang di dia peho boru Batak mabo asa ia sasudena naro sai dengan ma sai horas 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 boru dirajai. Takas beja musuhan, takas do jago bona, takas marboru raja, takas mahita mamora, manang ahape namasa, di tonga-tonga hita, molo marboru raja pos roha jala setia, hemada.